j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia, près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia, près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oh, ma joie quand on m'a dit allô à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrête non pas dans tes portes, Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia, près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia, près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour l'amour de mes frères, de mes amis, laisse-moi dire paix sur toi. Pour l'amour de la maison du Seigneur, je prie pour ton bonheur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia, près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui. Hymne au Christ Seigneur, psautier, page 16. Devant la splendeur de ta lumière, ô Christ, devant la puissance de ta grandeur, ô Verbe de Dieu, tout s'efface et perd son éclat, seul tu es visible, image du Père Tout-Puissant. Tu nous fais connaître la grandeur du Père et du Fils, comme le Père est puissant dans le ciel. Ainsi toi, son enfant, tu es dans l'univers, le premier, le guide, le Seigneur de toute puissance. Tu es la grandeur qui provient de celle du Père. Tu portes dès l'origine le fondement de la terre entière. Tu es notre modèle, notre phare, notre passeur, le chemin et la porte qui mènent à la lumière. Tu es l'image de notre justice, notre étoile et notre lumière. Nous te demandons ce qui est droit, établis-nous solidement dans notre foi. Rends-nous la vigueur de notre force première, daigne nous y maintenir toujours et jusqu'à la fin. Fais-nous la grâce d'être affermis et fortifiés jusqu'à la pleine stature et l'accomplissement parfait. Psaume 89. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour au milieu de ton temple. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour Seigneur, tu es pour nous d'âge en âge un refuge, de toujours à toujours tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfanté la terre et le monde. Tu fais venir le mortel à la poussière, en disant revenez, fils d'Adam. Car 1000 ans sont à tes yeux comme un jour, comme hier, comme la veille de la nuit. Tu les emportes un songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin, elle pousse, elle fleurit, le soir, elle sèche et se flétrit. Par ta colère, nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantée. Tu as mis notre devant toi, nos secrets sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux, tous nos jours déclinent, nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années, 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre n'est que peine et mécompte, elle s'écoule et nous nous envolons. Qui aura su la force de ta colère et craint la véhémence de ton courroux. Et nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de cœur à la sagesse. Reviens, Seigneur, jusqu'à quand? Prends en pitié tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, nous vivons dans la joie et les chants. Rends-nous en joie tes jours de châtiment et les années où nous connûmes le malheur. Arrête ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur leurs enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, nous avons vu le prix de ton amour. Psaume 107. Mon cœur est prêt, ô Dieu, je veux chanter, je veux jouer. Éveille-toi, harpe, cithare, que j'éveille l'aurore. Je veux te jouer chez les peuples, jouer pour toi dans les pays. Grand jusqu'aux cieux ton amour, jusqu'aux nues ta vérité. Ô Dieu, élève-toi sur les cieux, sur la terre ta gloire. Pour que soient délivrés tes bien-aimés, sauve par ta droite et réponds-nous. Tu as parlé dans son sanctuaire, j'exulte, je partage si cher. J'arpente la vallée de Succoth, à moi Galaad et Manassé. Ephraïm l'armure de ma tête, Judas mon bâton de commandement. Moab le bassin où je me lave, sur Édom je jette ma sandale. Qui me mènera dans un lieu fort, qui me conduira jusqu'en Édom. Nous aurais-tu rejeté, ô Dieu, tu ne sors plus avec nos armées. Porte-nous secours dans l'oppression, néant le salut de l'homme. Avec Dieu nous ferons des prouesses, et lui piétinera nos oppresseurs. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, par l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, Cantique de la Sagesse 9, page 263. Dieu de mes pères et Seigneur de tendresse, par ta parole tu fis l'univers. Par ta sagesse tu formas l'homme pour qu'il domine sur l'ouvrage de tes mains, pour qu'il gouverne le monde avec ordre et justice, et d'une âme droite exerce l'empire. Ne me rejette pas du nombre de tes fils, je suis ton serviteur, le fils de ta servante. Un homme faible à la vie courte, trop petit pour saisir tes décrets et tes lois. Le plus accompli des enfants des hommes, s'il lui manque la sagesse, sera comptée pour rien. Tu m'as choisi pour régner sur ton peuple, pour gouverner tes fils et tes filles. Tu m'as ordonné de bâtir un temple sur ta montagne sainte, un autel dans la ville où tu demeures, une copie du sanctuaire que tu fondas dès l'origine. Oh, la sagesse est près de toi qui sais ses œuvres, elle était là quand tu fis l'univers. Elle connaît ce qui plaît à tes yeux, ce qui est conforme à tes ordres. Dépêche-la du haut des cieux, de ton trône glorieux. Qu'elle travaille à mes côtés et m'apprenne ce qui me plaît, car elle sait et comprend tout, et prudemment sera mon guide en toutes mes démarches, me protégeant par sa puissance. Alors je conduirai ton peuple avec justice, et serai digne du trône de mon Père. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 96. Iubitate Deum, iubitate omnis terra, iubilate Deum. Iubilate Deo, iubilate omnis terra, iubilate Deo. Dieu règne, exulte la terre, que jubilent les îles nombreuses. Ténèbres et nuées l'entourent, justice et droit sont l'assise de son trône. Un feu devant lui s'avance et dévore alentour ses rivaux. Ses éclairs illuminent le monde, la terre voit les chavirements. Les montagnes fondent comme cire devant le Maître de toute la terre. Les cieux proclament sa justice, et tous les peuples voient sa gloire. Honte aux servants des idoles, eux qui se vantent de vanité. Prosternez-vous devant lui, tous les anges. Sion entend et jubile, les filles de Juda exultent en raison de tes jugements, Seigneur. Toi, tu es Seigneur. Très haut sur toute la terre, surpassant de beaucoup tous les anges. Dieu aime qui déteste le mal. Il garde les âmes des siens. Et de la main des impies les délivre. La lumière se lève pour le juste, et pour l'homme au cœur droit la joie. Juste jubilé dans le Seigneur. Louez sa mémoire de sainteté. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Jubilate Deo, jubilate omnisciera, jubilate Deo. De Saint Jérôme, que l'Église fête en ce jour. Aie toujours en main les saintes Écritures. Il faut prier sans cesse et, le corps prosterné, élever son esprit vers le Seigneur. Le vrai temple du Christ, c'est l'âme du croyant. C'est elle qu'il faut orner, habiller, combler de présents. En elle accueille le Christ. De quoi servirait-il que tes murailles rutiles de gemmes si le Christ, dans la personne du pauvre, meurt de faim? Ce n'est plus à toi ce que tu possèdes. Seule la répartition t'en est confiée. Mais agis avec réflexion pour ne pas prodiguer imprudemment des richesses qui sont au Christ. Écoute-moi, compagnon de travail, mon ami, mon frère. Entends un peu par quel sentier tu pourras cheminer à travers les Saintes Écritures. Tout ce que nous lisons dans les livres divins brille certes et resplendit, même à de considérer que l'écorce. Mais combien plus savoureuse en est la moelle. Ôte le voile de mes yeux et je contemplerai les merveilles de ta loi, dit David. Quand un si grand prophète confesse ses ténèbres et son manque de savoir, nous autres, les tout-petits, les nourrissons, songe dans quelle nuit d'ignorance nous sommes plongés. Or, ce voile est placé non pas sur le visage du seul Moïse, mais sur celui des évangélistes et des apôtres. Aux foules, c'est en parabole que le Sauveur s'adressait et témoignait que ses paroles étaient pleines de mystère. Il disait : qui a des oreilles pour entendre, qu'il entende. À moins que ne soient découverts tous les secrets des Écritures par celui qui possède la clé de David, qui ouvre sans qu'on puisse fermer et qui ferme sans que personne puisse ouvrir, nul autre ne pourra tirer le verrou pour les dévoiler. Toi qui possèdes ce fondement qu'est le Christ, qu'il te guide. Jésus leur ouvrit l'esprit à l'intelligence des Écritures. Alléluia, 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 Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Jésus ressuscité, apparaissant à ses disciples, leur disait : Rappelez-vous les paroles que je vous ai dites quand j'étais encore avec vous. Il fallait que s'accomplisse tout ce qui a été écrit de moi dans la loi de Moïse, les prophètes et les psaumes. Alors, il leur ouvrit l'esprit à l'intelligence des Écritures. Il conclut : C'est bien ce qui était annoncé par l'Écriture, les souffrances du Messie, sa résurrection d'entre les morts le troisième jour, et la conversion proclamée en son nom pour le pardon des péchés, à toutes les nations, en commençant par Jérusalem. C'est vous qui en êtes les témoins. Et moi, je vais envoyer sur vous ce que mon Père a promis. Quant à vous, demeurez dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus d'une force venue d'en haut. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et nous suscite la force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, souvenir de son alliance sainte. Servons juré à notre Père Abraham de nous donner affranchis de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Amen. Dans l'ombre de la mort et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs pour les siècles des siècles. Amen. Tu es un Dieu, tu es un fort, saint immortel, en pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, en pitié. Tu es Saint Dieu, Dieu trois fois saint de nous, saint et le Père, source de toute sainteté, saint et le Fils, image du Père invisible, saint et l'Esprit qui sanctifie la création. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Avec saint Jérôme, docteur de l'Église, Dieu notre Père, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne et la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu qui a donné à saint Jérôme de goûter la Sainte Écriture et d'en vivre intensément, fais que ton peuple soit davantage nourri de ta parole et trouve en elle une source de vie. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. Alléluia. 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 Alléluia.